stižu pticoljupci sa svadbenim tortama za naše ptičice. Gabis, možeš spustiti tu svoju tortu cijelu, tako spusti lijepo na pod. Dođi Dragana k meni. Dobar tek ptičice i sretno vam vjenčanje. Čekaj samo malo da okrenemo tako da se vidi zastavica. To. Može Dragana tu staviti torticu. Okreni zastavicu prema meni. Odlično. Deo, možeš donijeti svoju tortu. Stavi ju tu. Prema meni zastavicu. Bravo, prekrasna je. I od tvoje mame torta, stavi ju tu dolje. Odlično. A nama je ostalo još hrane, jel tako? Pa ćemo to sa strane sad sipati. I zaželit ćemo ptičicama sretno Valentinovo. Da čujem 3 i...